Tervist, rõõm on teid kõiki näha. Alustame saatega, mis uudist. Ikka siin samas Postimehes. Uudistetoimetust esindab siin loomulikult Loora. Ja meil on täna võrratu külaline, kes maandus siia otse niimoodi, et kõigepealt maja kohale tuli selline UFO taldrik. Sealt tuli valgusvihk välja ja siis Keiti Vilms tuli selle valgusvihu seest meil otse stuudiosse. Ja kuulti otse kuulti hobusega. Ja kuulti hobusega. Tere, Keiti, sina oled sõnakunstnik ja ütled veel Instagramis enda kohta hingvistika. Mis see on hingvistika? Hingekeele teadus. Hingekeele teadus? Ja mõttemaatika ka, mõttemaatika siis on see ka see sõnamäng minu arust. Et see, sest et, noh, kui sul ei ole teadmisi siis kõigest, siis need osad kalambuurid võivad jääda täiesti mõistmatuks. No lendav hõllandlane näiteks on ju, kui sa ei tea, mis on sõna hõllandus ja kui sa ei tea, kes on lendav hollandlane on ju, siis, noh, siis. Nii et see on mõttemaatika, et see on 12. Klassi õpikud, see on nüüd need sees siis mõttemaatika. Aga see mõttemaatika on veel selles mõttes üsna naelapea pihta, et keel on ju üsna matemaatiline kohati. Või kas... Ja mõttemaatiline siis on ju. Sõnad on siis mõttemaatilised. On ju. Jaa, väga-väga huvitav. Mis sul uudist? Mul on kõik uudist. Mul on kui ma varem olin neuroosiaja kuninganna, siis nüüd ma olen neuroosiaja selan. Et... Mul on uus korter, uus koer, tähendab, mitte nüüd uus on ju, kellegi vana korter on ju, aga kolisin Kalamajast, siis ma olen hästi kaua elanud Põhja-Tallinnas üle poole oma elust. Ja siis sinna sai nii liiga palju energiat juba antud, et nüüd on siis, vahetasin kohta, nüüd ma kolisin Kadriorgu, siis ma võtsin endale koera varjupaigast Madonna. Ja siis ma praegu plaanin endale isegi vist ühe musta kassi võtta, et ma just lugesin kuskilt, et musti kassi ei taheta varjupaigast üldse võtta. Aga mulle ma sellise nõiakunstiga siin praegu tegelen, siis see must kass on täitsa paras ka. Mis nõiakunstiga sa tegeled? Noh, see võibolla siis see sõnakunst ongi nõiakunst. Jaa, selge, selge. Aga... Ilus eesti keel. Ilus eesti keel, just. Jaa, just sõnavägi siis sõnaväekunstiga. Et see on, noh, mõnes mõttes selline siis nagu nõiakunst, jah, aga... Aga mul on näitus on praegu installatsioon siis koos Pokoga siis Pop kunstimuuseumiga. Linnar Viik tegi mul ettepaneku ja siis meil see mõte vermus ja siis Rotermanis. Rotermanis on selline üks klaas. Seal me saame näidata majake. Vist ka sealt samast Instagramist praegu, eks ole. Klaas majakene ja siis... Ja siis seal jooksevad siis sellised tabloodel ühel pool üks tekst, teisel pool teine, sünkroonis siis. Ja see on siis, võib öelda, et 10 aasta selline hingevalu vaigisti läbi sõnakunsti silma. Kas see on sinu best of? Keiti Silms. See on, jah, see on unustuste naine. Noh, see on see... unustuste naine. Just, need on need kõik naised minu sees, kes ma olen siis olnud kõik need aastad. Et alati olen olnud kellegi kas naine või kellegi ema või siis kellegi tütar. Ja siis kogu aeg täitnud neid erinevaid rolle, mida üldse naised ju täidavadki tegelikult. Ja noh, me kõik tegelikult täidame mingisuguseid rolle. Ja nüüd, kui mul on lapsed on täiskasvanud, abikaasast läksin lahku, kolisin kõik ja nüüd ma elan täiesti kookonis, et ma nüüd tahan teada, kes ma ise olen. Et kui ma enam ei täida ühtegi rolli kellegi teise jaoks. Eks siis praegust on see periood, kus unustuste naine ei ole see, et sa nagu seda taga igatseksid, vaid et just, et... Et see, kelle ma olen ära unustanud ja need, kõik need teised naised minu sees, kelle ma olen pidanud maha matma, et olla siin ja praegu ja see on, noh, sellest, see on, noh, keegi sellest ei räägi võibolla otseselt, aga see on tohutult kurnav protsess, sest et sa leinad ju neid naisi tegelikult kogu aeg ja siis elad jälle läbi ja siis tuled jälle, noh, igapäev fööniks tuhas, ütleme niimoodi, igal hommikul on ja. Ja siis me elangi praegu täiesti kookonis, nagu enne Liblika siis koorumist, et ilma telefonita täiesti... Sul ei ole telefoni? Aga ma ometi, kuidas? Ma ju kirjutasin sulle... Facebooki chatis, aga arvutit ma teen, noh, oluliselt vähem lahti, sest telefon oli kogu aeg. Ja see ununes mul kuskile eelmisel nädalal ja ma olen, et hops ongi hea, väga hea järgmine veidrus siis, millega tegeleda. Et, ja täiesti sisemise kompassi alusel, et mul oli täna oli hirme, et äkki ma järgi üles õigel ajal. Aga katsetasin ennast, ma ütlesin, et ei, ma usun endasse nii palju, et ma tean... Ilma kellata. Täiesti ilma kellata. Ja sisemise kella järgi, et see on see, et ka... Ja
mälu treenida siis, et aga no ma pean ka arvestama sellega, et mina... Ma teiega tahaksin niimoodi. mul on 20 äratus kella pandud ja ma, see helin, see on kõige rohkem, mida ma vihkan hommikud. Aga no ma elan nüüd silma ajata, et ma olen täiesti ennast viinud nulli, ma ei loe uudiseid juba poole aastat, ma elan täiesti oma ajas. Kuule, aga siis on ju suure parane, et oled õiges kohas. Sa ei ole uudiseid lugenud pool aastat. Ei. Täna me viime uudistega kurssi ja vaatame nüüd uudiste edetabelit. Okei. Loora, mis meil uudist? No ega ütleme midagi väga positiivset siin kohe kolme esimese uudisega ei ole. Kõigepealt esimene on siis, et raske õnnetus Tartu kesklinnas auto paiskus Sillatammilt otse tasku keskuse aknasse. Ja... Sul keiti on auto? Mul oli auto, aga kuna ma olen lapsed suured ja siis auto seisis maja ees päris pikalt, siis vanaema läks just auto katki, siis ma ütlesin vanaemale. Nii et ma käin jala ja trammiga. Et ma ei, need automaksud ja asjad, nendest ma ei tea ka üht ega teist. Aga kas sinu aegadega sobivad need trammid ja bussid, mis minu, sõidavad? Ma elan nii ma ajata. Ah, no jah, seda küll. Jah, et siis ta saab äkki klappima. Minu klappib kõik, sest et ma ei pea kuskile minema, ma ei lähegi. Noh, ma lähen täpselt sinna, kuhu mul on sellel hetkel vaja minna. Et pildid muidugi. Ja sul ei ole ka telefoni ja praegust ju üldse soovitakse siin telefoni järgi inimesi positsioneerida. Mul ei ole. Kuidas saab? Mul ei ole olemas. Mina liigun energia ainult nii. See ime, et sa praegu siin oled. Just. Ma olen ime kinni püüdud. Ja match my energy ja siis ma olen seal. Ma just ütlesin, et minu kui saab ühendust minnes täisku ööl metsa ja õjatas mu nime kolm korda ja siis ma ilmun millalgi. Ütle siis saite teada, kuidas me ta siia saime saatesse. Seal täisku metsas võitlusime ja tuli. Padriaru pargis siis. Ja täpselt. Aga need pildid sealt Tartust on päris õudsed tõesti, et see auto on ikka korralikult sealt mäest alla sõitnud ja vastu siis kauplust. Kas see, kuidas sulle see Eesti liiklus, et see tundub? Oled sa tunnud kuidagi ennast ohustatuna maanteel, linnas? Ei, sest ma olen ise väga kindel juht ja kui ma olen ise roolis, siis ma ei tunne ennast kuskil ohustatuna. Mm-hmm. Mitte ainult autoroolis. Kui sa oled endas kindel, siis ei, ma ei tunne ennast ohustatuna kuskil poolt. Ja. Järgmine, nüüd on esikohal siis sõjapäev Ukrainas, 6.31. Huh. 631 päeva tagasi sa olid kindlasti teine inimene. Kus... Ma olin eilegi veel teine inimene. Sa... Ja ma ei ole üldse inimenegi, me juba jõudsime selle. Vabandus kogu on ikkagi, jah, mitte inimene. Läinukas, olnukas, tulnukas, jah. Kus sa olid sel hetkel, kui sa kuulsid, et Ukrainas alas täiemahuline sõda? Ma olin ühel aftekal ja siis... Vast hommikud siis veel? Jah, see oligi ju 24. Just. Mm-hmm. Ja ma olin magama korra suigatama jäänud, sest et ma olin enne kolm päeva reivinud ja siis oli ärkasin üles ja siis oli põmse värk. Aga ma, noh, ma ütlengi, et ma nüüd ei ole enam kursis sellepärast, et ma teadlikult viisin ennast välja, sest et siis kui see algas, siis ma olin väga selle. Ma... Oli Twitteris kogu aeg. Mitte Twitteris, ma olin Instagramis, hakkasin jagama siis oma jälgijatele uudiseid, mis seal toimub, sest et inimesed ei teadnud tegelikult, mis toimub. Ja siis, kui tulid need põgenikud sinna Niine tänavale, siis me panime seal, siis põgenikud olid ju seal ilma telkide asjad, et ilma varustuseta kõigeta. Ja siis me panime seal ühe päevaga püsti nagu selle inimestele selle abipunkti, et ma olin seal väga ihu ja ingega sees. Ja ma olen harjunud kaoses siis toimima hästi, on ju. Et ma oskan hästi kaoses toimida, aga see on selline pika vinnaga, et see lein jõudis hiljem kohale, et ma, sest noh, kui sa oled selle sees kogu aeg neid uudiseid loed, on ju, siis tegelikult see ju, ja siis sa elad nii uudselt nendele teistele inimestele kaasa, aga sa noh, elad seda oma elu jõu abil ja siis see hiljem jõuab ikkagi kohale, et see lein ja kõik ja siis see võitis, see tõmbas ikkagi hiljem läbi, aga noh, see ongi see, et ma nüüd elangi kookonis, et ma tunnen, et ma, noh, see on see, et ma olen ka see, et tahaks kõike aidata. Ja siis on see, et noh, aga sa ei saa, et, ja kui sa saad ühte inimestki aidata, siis ja sellest mulle piisab. Sa võtsid ju koera varjupaigast. Ja võtsin, no, Madonna. Ja sa ühesõnaga võitsed juba teda. Ma ütlen ise ennast tegelikult sellega. No, okei, okay. Õige. Aga koerake on alati väga rõõmus. Ta ei ole koerake, mul ta on ikkagi suur unt. ei, ma ei ole taam koerakesega, jah. Kui ikka siis unt, jah. Ja. Aga ühesõnaga, nendele, kes ainult kuulavad meid ja ei näe kaasa lugeda, siis ütleb tõesti nõnda, et 631. sõjapäev on juba täna täiesti õudne.
ja Venemaa kaotas ööpäevaga väidetavalt üle 1300 sõduri, mis on ka tegelikult õudne, sest et see ikkagi tohutud tapatalgud, mis käivad mõlemal poolel, et väga tegelikult ränk on neid uudiseid lugeda ja ma saan täiesti sust aru, miks sa sellest teemast... Ma isegi praegu suumi sellest. Lifti muusika peas, nii et te laske, tehke oma asja. Järgmine kurb uudis on siis Sakalast ja et varas vis kooli garderoobis suure summa. Ja ühe siis õpilase... Nii-öelda, ma ei teagi, jope taskust või kust see oli, siis läks 650 eurot. Otsa jumal. Aga 650 euroga muidugi kooli minna, noh, see on... Võtta kõudu, kui see oli mingi üüriraha või midagi. Oli, aga no, laps, ja. Sest et noh, näiteks mina, ma sain ju 17-aastaselt sain emaks, et üksik emaks veel on ju, et kujutad ette kooligi, aga noh, siis see on päris traagiline, jah. On, aga, on. Ja. Aga noh, see ei pruugi nüüd nii olla, sest et noh, võis olla ka midagi muud. Ja ei, no siin just. Ilmselt ikkagi nüüd no, kool ikka tegeleb sellega ikkagi, ja kaamerapildid. Aga need on siis top uudised praegu, te tahate öelda tõesti. Ja. Et... Selles maailmas, kus sa ei ole mu tegutsenud, ja. Need on top uudised praegu. Ja. Aga ta muidugi kogu aeg liigub selles mõttes. Aga midagi, väga... midagi päris põnevat ka on või? No need on see kogu aeg, alati kuskil keegi sõidab autoga vastu maja seina või... No. Keti, kas sa mõtled põnevat või positiivset? Või põnevat? Ei, ma mingi päris uudist nagu. Päris et, uudist. Need on kogu aeg, iga päev on kuskil keegi sõidab ja igal päev on see sõda. Ja, et ma mõtlen, mis nagu üldse toimub. Et kuna ma tõesti uudised üldse ei loe, et mis siis nagu üldse toimub praegu? Okei, okay, mis üldse toimub on mis see, üldse toimub? Et Ameerika president ei, mis Eestis toimub? Ja ei kuule, no, kui me räägime päris teemat. See on ikkagi kohtumine praegu, et kohtuvad ikkagi Ameerika president ja siis Hiina liider oma vahel. Hiina ja kvaliteedi suhe siis on ja kvaliteedi suhe ja on täpselt praegu Ameerikas. Ja see on nagu tõesti maailma kaks kõige suuremat jõudu, vaata nii kreisil ajal, et midagi ta seal võib... No olla... ei tea, need jõud on ka teissuguseid, võib öelda. Et mina liigun kõrgema jõu abili. Et... Meil praegust on hästi tihedalt ikkagi Metsküla kooliga siin uudised, et küll president käis nüüd Metsküla koolis kohal, kus siis lapsed ütlesid talle, et kas sa saad meie kool päästa. Uh-huh. Siis president kohtus järgmine päev Lääneranna valla juhtidega, kes siis selgitasid talle, miks kool peab kinni minema ja lapsed Lihula gümnaasiumisse. Sa tead seda lugu? No kus ma siis tean? Mitte ei tea isegi seda lugu. Ei, kus ma räägin, ma ei ole, kus kui ma ei ole, ei, see, te ei usu mind, aga ma reaalselt, mul ei ole ühtegi äppigi enam, sest ma... Vaata, sellega on ka see, et ma olin... Vaata, see on see arutuseline scrollimine, ainu. Ma olin selle... No, kuna ma olen kõik enda siis sõltuused viinud miinimumi, nii et ma lõpetasin alkoholitarbimise aprillis, narkootikumide tarbimise, nii, kus ma olin selle vaguni peal olnud 16-aastases saadik. Ja siis nüüd on siis vaikselt läinud kõik need suhkru sõltuused, et suitsetamise lõpetasin ära. Ja siis nüüd on see telefon ja internet ja et see on, noh, need on kõik olnud sõltuvused ja ma olin sellest uudiste lugemise samamoodi arutult sõltuv, aga see oli, see käis automaatselt, et sa enam ei pannud tähelegi ja põmm ja siis sa loed neid kogu aeg ja siis sa oledki selles väljas kogu aeg, on ju. Et noh, kogu, mõtlengi ja siis sa oled selles nagu, ma ei, see ei ole see väli, kus ma olla tahaks. No, tegelikult, kui niimoodi vaadata, siis... Ma tean, praegus... et need asjad juhtuvad. Ma tean, mis maailmas toimub. Ma tean ju. See on midagi, see ei ole minu jaoks uudis. Sest, ma olen selles maailmas... Muster nii-öelda ei ole uudis, võib-olla nimed ainult vahetuvad. Just on ju. Et see, ma olen 40 aastat selles, nii-öelda selles hirmuhiskonnas elanud siis. Või selles... Ja ka selle... Et see ei... Jah, ma... Tahan elada nüüd omas maailmas ja olla õnnelik ja rõõmus ja luua ise enda seda välja, kus ma siis liigun, et ilma nende sõja. Sest ma tean, et sõda on igal. Kui rääkida nüüd sõnakunstist, ja, võt. Siis tegelikult ju arvutid ka tänapäeval just kui suudavad kunsti teha. Mm-hmm. Jah või ei? Jaa, muidugi. Ja nendega tuleb koostööd teha. Et see on, ma olen väga selle poolt. Sellepärast, et noh, minagi ise olen ju digikirjanik. See žanri siis, noh, tahtmatult siis lõin ju mina Eestis Twitteri kirjanduse, tähendab olla siis Twitteri kirjanduse see esimene, kes nomineeriti Kulka auhinnale, et siis tunnustati nagu sellise siis establishmenti poolt, on ju seda žanri. Et, aga ma jäingi selleks digikirjanikuks ja nüüd on see, et mul ei ole telefoni enam, et see on ka huvitav ennast jälle uuesti luua. Mm-hmm. Et, noh, mul on... trükimasin juurde tagasi pärast teha. Ei, mul on selleks on omad meetodi, aga noh jah, et ma olen elanud see mitu identiteedikriisi läbi, et
nüüd ma ei ole lihtsalt, ma mida iganes olju. Ennast ei inimesega, ei pelgalt kalamburisti ega kellegene, et ma lihtsalt olen iga päev, ma olen lihtsalt iselooja. Iselooja, just on ja. Et ma viiendat korda elus loon ennast praegu ka ise uueks, et aga räägime arvutitest. Ja ma tuleb lappama. Võt, ja sellega ongi see, et minu arust on see väga hea teha just koostööd, et mitte karta seda AI-d. Et, et võt, see on võibolla hea uue raamatu projekt mul võibolla. Panen nii metasse, et võtan need oma need sõnamängud ja lasen AI-l need üle käia veel. Et, aga võt, päris hullumeelne lugu on ilmunud Postimehes, mis puudutab siis seda AI-d. Ja pealkiri. Kes AI-as või? Jaa, võime pealkiri ära vahetada. Aga siin on niimoodi, kuula nüüd. Suur probleem Apple tehisintellektiga. Sellele pole enam piisavalt andmeid ette sööta. Ehk siis vaata, teda õpetatakse ju andmetega. No, läheb, hakkab ette jõudma, muidugi. Ja nüüd on niimoodi, et ei, lihtsalt kuidagi, ma saan aru, Looras lugesid ka seda uudist, et seda nagu andmed on kuidagi nagu otsad, mida ta anda. Ehk siis, et minu küsimus on see, kas ta nüüd jääbki nii lolliks või? Et ta on kõik nüüd nagu käes. Aga võibolla on asi inimeses, kes talle ette söödab, et inimesel ei ole endal nii palju teadmisi. Siin oli näiteks ka niimoodi, et muidugi saaks öelda, et internet on täis kõik võimaliku jama ja seda toodetakse massiivselt juurde, kuid tähtis on ka andmekvaliteet. Lihtsalt niisama sotsiaalmeedia postitusi või untsu läinud suvalisi fotosid ei saa masinõppeks kasutada, sest siis võib juhtuda see, mille Microsoft läbi elas. Twitteri postituste põhjal muutus tehisintellekt kiiresti rassistlikuks ja ropendavaks. Noh, Eestis on ju selle samamoodi õssiga nüüd on see, mis kolis siis sinna veebi, et see sõnakorpus võtab enam mitte ilukirjandusest, vaid võtab sealt perekooli foorumitest, võtab seda ma tean seda. Okay. Et ka sellepärast ma taandasin ennast. Enne küsis, kas ma koolides esinemas ei käi enam. Hetkel ei käi ja, et ma taandasin ennast eesti keelest ka. Sest et minu jaoks on see kõik, mis on aavik ja mis me kõik oleme teinud kollektiivselt ilukirjanduse nimel, siis Eesti Keele Instituut on praegu siis täiesti selle tagasi taand arenemas. Et aga noh, see selleks. Ma olen ka sealt ennast välja tõmmanud. Oota, liiga krüptiliseks ei lähe see kõik. Proovides nüüd aru sellest, kes oota, mis te nüüd mõlemad rääkisite. Kas on siis nüüd juba olukord on nüüd tekinud? Nii globaalselt kui ka Eestis. Et põhimõtteliselt, et kuskil tekib mingisugune lollus. Kuhugi. Ja see lollus satub nagu ringlusesse ja seda hakatakse remiksima. On nagu point see või? Noh, tänab selle eestikeele selle õssirobotiga on see, et ta võtab neid sõnu, mida kõige rohkem inimesed kasutavad. Aga inimesed kasutavad seda õssikeelt on ju. Ja seal on need näitelaused ei tule enam mitte ilukirjandusest ja ei ole kontrollitud, vaid tulevad sealt kägulast või mis see on see perekool, kus on, või Delfi voorumitest on ju. Et kus räägitakse seda igapäeva, seda õssikeelt või see on nagu igamehe keelt, mis noh, ei kõla nii kenalt on ju igamehe keel, aga tõpselt nii see on, et jah, igal ühel on õigus rääkida oma keelt, aga mitte kirjakeeles. Et mingid normid meil peavad olema ja mingid standardid peavad olema ja kui see keelerobot võtab nüüd neid seda igamehe keelt, siis ja õpilane tahab nüüd kontrollida, mis on, siis ongi 5-6 randa. Noh, on see põhimõtteliselt see standard nüüd. Noh, et lähen 5-6 randa. Noh, päriselt. Nii, ei, see on päriselt, see ongi seal näitelause. Ilma naljata. Ja, mina oskan selle naljaks pöörata, aga see ei ole nali tegelikult. Nii, et, aga see... Ma väga kirglikult suhtus. Ei, see, väga, väga, just, väga õige. Tegelikult... Aga ma olen sellest, ma räägin, ma olen sellest välja, ma olen selle juba üle ja läbi elanud. Sina oled läbi elanud, teised elavad selle sees. Ja siit, aga võibolla seal enam ei ole nii. Ma ei tea, ma ei ole vaata sinna ka enam. See oli aasta tagasi. Ja, okei. Okay. Ma seda ei oska kommenteerida, aga mõtlen just globaalselt see kõik, mis puudutab ChatGPT-d ja seda, et seal on nüüd tõesti, ma saan aru, on probleem tekinud nüüd selles, mida muide juba aasta tagasi või isegi natuke rohkem tagasi juba anti märku, kuulge see probleem tekib, et internetirobotid ju, kõnes Google, korjab juba üles seda jama, ma otsisin praegu sõna, et väga ropult öelda, mis on lihtsalt genereeritud tehisaju poolt teadmata, mida ta genereerib. Sest ta ei tea. Ja seda söödetakse praegu nagu uue info pähe. Ja nüüd vata on olnud niimoodi, et kui mul ka siin lapsed on proovinud teha koolitööd või midagi ja nad on proovinud kasutada ChatGPT, nad on loomulikult saanud sealt mingisugust täielikku jaburust ja nad on üritanud seda koolitööna nagu ära viia. Selle asemel, et googeldada, sest Google'ist täna veel tuleb nagu, noh, kui allika kriitiline oled, paremad vastused.
Aga ma tahan öelda seda oma pika triaadiga, et kas see on juba löögi all, sest juba Google'isse pruugid hakata saama, kui ei ole mega allika kriitiline. Tegelikult mingi täielik nii ongi, nii ongi ju. Yeah. No, sinna liigubki see. Sellest ma ennast sellest maailmast olengi ära tõmmanud. Ma kuule, sinna... kuidas selle sinu maailma saab? ja. No, nagu Jumal jahatud. ei, no ma saan aru. ja Jumala teed ongi käänulisi ja jõuavad inimesteni erineval ajal. Just. Aga, aga kas selles mõttes sa nagu näed reaalset ohtu ka siis eesti keelele? Tähendab, ei, mina ei näe millelegi ohtu. Mm. Ja. Ei, ma ei mõtle isiklik. Ma saan aru, jah. Aga ei, sellepärast, et võt, seda ongi see Eki siis kardab seda, aga tegelikult see nii ei ole, sellepärast, et kui ma käin koolides esinemas ja ma näen, kuidas lapsed on tegelikult suunamudi ja selle sõna lõi üks neljanda klassi tüdruk. Ja ma olin sellest tähekese sõnavõistluse žüriis, kes selle sõna siis välja valis. Ja pärast Kajar Pruul kirjandusteadlane ütles väga ilusasti, et kui neljaaastane, neljanda klassi tüdruk on võimeline eesti keeles mõtlema välja sellise sõna nagu suunamudi ja siis ei ole vaja kaevikutesse varjuda, et eesti keele eest. See on väga lahe fakt, ma ei tea seda. See on ülilahe. Tõik, kusjuures. Fakt on tõik. Aaviku keeles veel välgus. See on väga lahe tõik. Nendime tõika. Ja ma hakkan täiesti teisit suhtuma sellesse sõnasse. Sest see sõna on natukene ära lörtsitud. Aga kuna selle mõtles välja, et neljad klassi tüdru. Just, see ongi. See on ju... Eti nunnu. No täiesti nunnu. Ise keele mudi ja siis ma võin öelda. Selle nunnu sõnumiga lõpetamegi head suunamudimist kõikidele ja kohtume uuel nädalal. Aitäh sul tulemast. Ja, aitäh kutsumast.